Шупашкарти ача ҫуратмалли ҫуртсем пӗтӗм тӗнчипе иртекен эрнелӗхе хутшӑнаҫҫӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – пепкесене кӑкӑр сӗчӗпе ӗмӗртекен амӑшсен йышне ӳстересси. Мероприяти пӗтӗм тӗнчипе паянтан пуҫласа августӑн ҫиччӗмӗшӗччен пырӗ. Ырӑ тӗллевлӗ пӗтӗм тӗнчери акци ячӗ те хитрен илтӗнет. Тин ҫуралнӑ ачасене кӑкӑр сӗчӗ парса аталанма пулӑшмалла. Пепкесем тӑван амӑшӗ ӑшшине туймалла. Кӑкӑрпа ӗмӗртни вӑл ҫут тӗнчене килнӗ тӗпренчӗкшӗн чи паха ҫимӗҫ. Ӳсекен организма тӗрлӗ чир-чӗре хирӗҫ тӑма пулӑшать, тесе ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Унсӑр пуҫне кӑкӑр сӗчӗ тин ҫуралнӑ пепкен иммунитетне ҫирӗплетет. Мӗн пӗчӗкрен кӑкӑр сӗчӗ урлӑ паха витаминсемпе ытти усӑллӑ япала илсе тӑрсан ачан сывлӑхӗ пурнӑҫ тӑршшӗпех вӑйлӑ та тӗреклӗ пулать. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав пӗрлешӗв пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗр ҫинче 40% пепке кӑна амӑшӗн сӗчӗпе тӑранать. Ҫавӑнпа та ҫак ятарлӑ акцие пуҫарса яракансем эрнелӗхре кӑкӑр ӗмекенсен йышӗ пысӑкланасса питӗ шанаҫҫӗ. Ача ҫуратакан ҫуртсенче тата районсенчи акушер станцийӗсенче ятарлӑ тематикӑллӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Августӑн 6-мӗшӗнче Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш клиника пульницинче ҫамрӑк аннесене саламлама чыслаҫҫӗ. Унти ача амӑшлӑх шкулӗнче вара кӑкӑрпа ӗмӗртекенсем валли ятарлӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак акци кӑҫал пӗтӗм тӗнчипе 21-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Раҫҫейре вара 10-мӗш кӑна-ха.